Кык удмурт антологиос вӧзы, со проза но поэзия, туннэ ватсаськиз куинетӥез, туала удмурт нылпи литературалы сӥзем бичет. Тани со: яркыт буёло, чиборио, узыр пуштросо. Бичетэ пыризы 41 гожъяськисьёслэн ужъёссы. Туж тросэз татчы пырем авторъёс, соослэн та нуналлы книгазы потэмын ӧвӧл на ай. Соос тани со кылбуръёс-а, веросъёс-а, соос печатламын, кылсярысь, газетъёсын, журналъёсын, яке воксё кыӵе ке интернет бамъёсын гинэ. И вот малпасько, что зэм ик та сыӵе вот туж бадӟым пытьы кельтыны шуыса кулэ. А нош мукетыз, мар сярысь татын вераны кулэ, конечно, со нимысьтыз со, наверно, суредъёс. Тунсыко суредъёсын бичетэ кылбуръёс, веросъёс но сценкаос пыртэмын. Одӥгез авторез Ульфат Бадретдинов, ачиз гожъяськись, книга поттонлэн редколлегияз пыриськиз. Татчы пыртэм авторъёслэн шоро-куспо арлыдзы 60 арес луэ, вера со. Озьы ке но нылпиослы егит гожъяськисьёс вань, соос будо. Таӵеез ӧй вал на, шуом, бадӟым, именно огинэ люкамын, именно туала, али улӥсь авторъёс. Собере со возьматэ, кыӵеесь ке произведение гожъяло писательёс туала нылпиослы. Тупало-а со, шуом, та вакытлы. Удмурт нылпи литературалэн сюресэз, сое чакланы луиз адӟытонын. Татын ӵошатыны луэ удмурт нылпи гожъяськон удыслэсь 100 ар ӵоже азинскемзэ. Туннэ нуналлы удмурт литератураын, жаляса верано, нылпиослы сӥзем книгаос ӧжыт, пусъё «Удмуртия» издательствоын. Отысь ӧнерчиос туннэ быдэстэм ужзэс азинтыны малпало. Сюлэмам ӝожмытгес, малы ӧз пыры татчы Аркадий Николаевич Клабуков, Герман Алексеевич Ходырев шуыса, Иосиф Зотыч Иванов, трос мукет авторъёсмы. Ну, туж оскем потэ вылэм, матысь дырегес ик кытысь ке но шедьтомы кужым, коньдон, луонлык огъя бадӟым нылпи литература, кылсярысь, антология поттыны быгатом шуыса. Книга 2200 экземплярен печатламын. Бичетъёсты дунтэк келялозы школа но гурт лыдӟет юртъёсы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».